Ta kap di, ta kap di. Saichung no no. Sai rok kap no no. Bo thana sa? Ha? Bo thana? Dukan jora thana. Uro de? School, school. Hello? Yang kuriya langa le sok thana dia. Nini kok se bujiya kho ang. Nini para khe boro? Ang Uday Kumar bro, Soileng tala. Oh, hingke yang boro phaimani? Oro khoskor to phaikha. To phaiye kosom kosom pil dadaya kuliya sokir gon kuli. Pil daya ki. Government line to oro. Adi pura. Bori mo mo bagwi se ano kusu si. Ano tamo miya tamo miya phai thang abo. Oro oro khai nang tak boro thanai oro? Aro oro ang numa nok tongo. Sinijak? School. Oh, gusti rok da? Gusti ya. Oro omo khai nang ayang parani da tei hai mo? Mo parani mang mo joto pai mo. Oh, buphuru hai ma sa mo? Mo khai Riyang ni mang pai mo ma. Nang buphuru ayang ni hai ma ni yang o? O pa, ang 12 bosor simi ano to. Oh. To phaikha hingke wa school phaiphuru balmani to phaikha hingke yang tonikha tei to CPM o phai le silai bai khe bo. Bo jaga ang tongo. Hingke nini mokha kaka yakung hamya na? Mo yakung mo, mo yakung kwlai bai thang. Agi chwrai o da? Chwrai. Chwrai phuru. Tang khe nai tabuk kebo kwrwi ang thangwi sabni aphai thanai. Hingke tabuk nini bihik rok bwsa rok kwrwi da? Kwrwi. Akhai saka, o Bhagwan Ishwar, ano chwrai phuru pori. Pori re bo. Ta kap de kaka, ta kap. Twi juda ang ono. Ta kap de. Oh, nang tabuk ano saichung nang tong kha no. Kaiju, kwrwi. Hingke tabuk nang yang school o thonai kha. O hingke nang buphuru para thana sa? Buphuru thanai nai gana mo hangri kasu twi khai, adi sung aro thangwi. Hingke nang yang school o tongwi kam rok khai tongo? Kam khai. Oma. Hingke nini oro rang rok bo tongsa? Kwrwi. Hingke nang tak boro omo chai tongma se? To. Rang le kwrwi o sung tong sio. Ehe tak. Nang na. Ek, dui, tin, char, panch taka se tong sio. Hingke nang tak boro chai tongma sa bo wana kha. Aro tongnai kam khai chana. O nini nok kwrwi hano berai tong ta? Berai tong. Uff, ma. Tang phai nai jom jom no ta khai mo. Kebo lekha puisa phano rinai kwrwi. Kali thang ha tola. Hingke nang tabuk omo boro chai tongma bo. Bang no kaka. Nangya, nangya, kaka, nangya. Ta khulum de. Bopak ni, omo ti bo. Ta kap di, kaka, ta kap di. Saichung no nang na. Sai rok kap no nang na. Rok ya khai di ni bo bo phano buisa bo bo. Dos somai. Kon tu abo sai tongo. Adi ang maya tongo bagi ano puta babu. Moti district jail khana thangoi nok bungni moti kai ko koi bo han narikrao. Bo pusikano ke borok mai khaili habuk chai tongo ses. Habuk ma kiri jati miti thangoi ari ang pusi pusi. Ang khainai. O Isor tongo. Tatal saya jotto. Do ko kaka ang thangka do ang hachalo thanno. Dosi bai. Nang tabuk yang thang sana kena. To oro school tongo. Garo nang amurok tongo pura kom tong sana kena. Do ko mo ti sai rok man do. Hingke chwngno hingsa khaikhe bu.